Mundhumnu samyo mehnega anik yakthung akherik abongbe. Anik tephung, anik pan, anik sakthim mehnega anik yakthung akherik pangsik abongbe. Adangba adangmase Lungmendin Lamdak Siwaro aga Nepal Television nu ketaba yakthung pandangba konthimbe tumdang o kerek soyong nu sorik inga manuta kambang nu lam. Sekha konthimbe o anik yakthung lummo, yari yamba kijokpa anik yakthung ha thobo pukma bungbhang ningwa ke ipa thumdi kehikpa tutu tareba ha nuba tumta ajeng. Hekeng sorik anik lummo ba ingkhong ha hekeng anik yakthung ba laje ha konthimbe o tondung. Bahen lummo kerek nul sang tagi kon sekha panunu ba samcha itnu lam konthimbe ran suna hanchogung hekeng yamo ang tabaiwa. Sawa yehang sashi. Abula sani phowa sashi. Ainthan hini mavan ba ma aje kelherin. Samyo samthin nuthinga rembango. Chana ati moyabi. Ainthan hini. Hangthim mu yok tang ba langkhik ma ki guti. Langkhik mengunu ba eru. Hikki sang. Tikchung tikpe wa ningwa ma ewa. Mangdim ma ewa hangdim. Kusang lo ma saklu. Mangdim nu hangdim inga susuri kiri rum garara konglu. Mangdim le hangwa mu i nu chotlung lo ma kusang lo ma sai abi. Mangdim nu hangdim inga lacha ura nechi lapha nimembi. Asawen chashi kusing ni tamu, khasing ni tamu, kusing ni tamu ang tagi ura me o. हजुर, साँच्चिकै एउटा सन्देश दिने। हामी लिम्बूहरूको धर्म दुईवटा छैन, एउटै छ। यो कन सेक्खा पनुनु बा साम्च इद ओम मेले आनिक पाङभे ताङपे ओ आगेप्पा, आनिक पाङभे ओ आगेर्बा सेक्खा निङवा पुन। आनिक आबाङ्गे लाजे हा, आनिक पाङभे हा, सेक्खा आल्लो सङ, आनिक सम्यो सक्थिम, हेन लाजे ओमेवा। बायकेल चोगु केरेक आनिक याक्थुङबा हा, आनिक सवान आबुङबा लाजे हा लेमा मेन, आनिक बाहेन लाजे ओ आङ नुब नुम याबखा चुकमा असुक्तुम, बाहेन लाजे आङ थोबो फोङमा असुक्तुम भाङ पेलि आङ तुन्दुङ। कन पेलुनु सोसोरिक सेक्खा आनिक याक्थुङ लुमो नुब याबा किजुकपा, किजुकमा लथिक तुत्तु तरेबा, तुम ताजेङ कन यम ओ तुममा यन पोखाङवा। बायकेल चोगुल कन तुन्दुङ तुम ताजेङिन आनिक चुम इमा हाङसे लिङनु। सुभारो, नेपाल टेलिभिजनलम येनमदो इङसे गेबुङबा कन याक्थुङ सक्थिम्मिबा थिम्बे तुमदङ आदाङबसेरे ओगमा तुमलक बछि। आदाङबसे आयनबा कन थिम्बे सिगङ काठमाडौँ नेबालाबा पयम माङहिम पशुपति गुबेसङ गेबुङबा किरातेश्वर माङहिम मो आनिगे केरिगे वइगे। कन किरातेश्वर माङहिम ओ केवाबा पयम सेवा साबा तुत्तु खड्कसेर नेम्बाङनु आनिगे तुम्मुइ चोगुगे वइगे। आरो आयनबा कन तरे ताजेङ नाला सिगङ थिम्बे तरेबा तुत्तु खड्कसेर नेम्बाङनु आनिगे पनुनुबा ताजेङ हा माङहिमले पानुबा ताजेङ हा सेवा साबारे पानुबा ताजेङ हा आदाङबसि रे तगि तोन्दुमेरा पच्चिगे कन अमत्तुम लइ आदाङबसे। आला कन थिम्बे मो आयनबा थिम्बे तरेबा तुत्तु खड्कसेर नेम्बाङ आङगा लामदाक ताक्तुङला पत्ता अमत्तुम लइ आदाङबसे। खड्कसेर आदाङबे आनिगे कन तुमदङ थिम्बे सिगङ लुङमेन्दिन, लुङमेन्दिन लामदाकनु सोरिक आलो आन्सि ताजेङ तगि फोसुङला पत्ता रोइ आदाङबे। ओ, सोनु। आदाङबा खड्कसेर आदाङबे मेम्बि, कन किरातेश्वर माङहिम मो आदाङबा थे याम्बक केजोकपे कम्बा पनुनुबा चाङवा ते केजा खङगेवा मेम्बि। कन्चि आन्सि अमत्सा बा अमत्सा मा चेक्तेसेन आदाङबे। कये, आङगा कङ किरातेश्वर माङहिम मो किराती हरेन माङ सेवा साब चोकि युङा। हेकेले आदाङबा कन सेवा साबारे याम्बक केजोकला छ कन माङहिम मो मेम्बि। हेके अनि किरात साम्योरे सेवा जोकमा थिम हा आकेदङबा वाबे कन्चि आन्सि अमत्सा बा अमत्सा मा चेक्तेसेन आदाङबे। कन सेवा जोकमा सेवा साबार याम्बक सेवा जोकमा निन याक्थुङ भारे निन याक्थुङ पानोनु, किरात पानोनु, सामजिक मुन्धुम निमाङ सेवा जोङवा। तागेरा निया फुमाङलेको सेवा, युमारको सेवा, थेबारको सेवा, हिम सम्माङ सेवा। किरातिर सम्माङले सेवा। याक्थुङबर सेवा। हेनुको यो तान्दी तान्दी, Kon Yakthung sabla gini pa kere ba melombi bang ba manjo ke tok na bang wana ba. Heke gara adangbe, ani Kirat Suhang sigang ba Yakthung Suhang are Mangseba Chokma thimin mya we wa rasa membi. Hekele we Suhang hanu peni sonda nu we Suhang are mejogba sewa nu, ani Kirat Suhang sigang ba Yakthung Suhang are Chokmare sewa in the kusemma wabe? Ko ani adang muri ba tuanin thembale kon Yakthung bunu, Kirati nu kon we songare unchi Mangseba Chokma monthumin nu tongbi membi, batu membi. Ekel kon myak medong nen. Thyang medong im bhale, kon sakari sukhe pangkhe nu, changkhreng nu sewa jongbong. Henu koyo, Mangseba khoma, ang ani dhanbe sakari lai nunu, sakari onu mang khombong. Henu ani go dhanbe sakari lai nunu, ani dhanbe sakari onu, ani tandi tandi ba okhe Chokma nu, kon ga ninga itung ba thentik wa phale aninga o. Kon Yakthung bhanu Kirati ha. Makhiya yambok chuk pangsi, lep pangsi. Henu thi raksi thungma nang lep pangsi. Kerek le lep mabong kerap abichar wa. Hekele adang basi ko akhen sewa saba ke wayi membi hekeng adang basi sewa saba ha akiri komu ke yongi chama, thungma, yungma, wama membi kon adang basi abangi tongjem ke jombi igo chumbhole tongjem chogobi membi kon sitang achi omachaba, omachama chekte sena adang be. Ong nu, wen akhe wale kon mang himo, koyo, chama, thok chama sia, kon sangstha samiti onu medaru, ninge hama ninge medaru. Haya aru dhanbe nu, okhe, sak sabji ang ke kaile le medaru. Henu aru keng aru ho pe emrok pe. Kamu sewa sabha kamu adang Sewa sabha koyo ansia Nepu asia lo. Jet Bahadur Rai nu, Sangpang Rai nu, angga Khadka Sher Nembang hawa asia. Hekele adang be kon Kirateswar manghimu membi ati ati ba sewa saba, sewa chokse meda membi, hekeng akhen medabe kon manghimi nga sarke nuba nu se sewa yung membi, kon manghimu sewa gejokpa, sewa saba ati atilam akhen medabe adang be khen sitang anchi amachaba, amachama chekte sena. Koyo kaile kaile, yo nu ang methang sewa saba, hati leda nu sewa saba methang, yo, Hardibari kyungba, lacha, Phagudi thanga waya en mima, sing mima pe. Henu, koyo sewa jokse, je Yakthungba Rai meda, Yakthungba benda me Rai me yari meda. Henu koyo meduk kile, meduk kil jemba jammai jat meda. Kidukpa. Kidukpa mang ge horum simbia? Mang khom sibong. Kidukpa menu ang mebeka. Mewetang mebek. Mewetang mebeka. Menu ang mebek. Menu ang mebek. Kigra kon tenuba sewa saba tutu Khadka Sher adang be membi. Adang basi ko yo kidukpa kisakpa ha hanggo sinche, manggo sinche medare cha membi. Ke mang ge horum simle cha membi. Mewetang mebek kang lacha. Hekeng mewetang mebek kang yamu adang basi kon tenu, yamu meda ang the phasing kemjogibi, niwa aso kemjogibi, yamu ba medara mebek loma abi khenchita, anchi amachaba chekte sena adang be. Adang be kon koi koi jeng kidukpang ibe, kinobang ibe pha, menu ang mebek, mendanen. Koi koi jeng norang ba ho lor yam muriang meda. Henu koyo jeng angga abichar wa, mundum nu, Kirat sewa saba jokma, Kirat mundum mi phom de ma, prachar jok, jo me me tungsil bata angga. Prachar jo me me tungsil bata. Thok kokma bhangjang inga tiang, sewa jokma, Nana thodo ang sewa chokma memsi negyang na yangil lagi nangsi kon yang nangsi memsi bakhe phasingge yang nangsi. Nangsi ekyang yang yarik pungang mandhire nang manghimi nang nom chokma metung singba. Nepal Television lam yetnamtho ingse gebungba kon Yakthung Sakthimmiba thimbe tumdong adangbasre ogema tumlaga bachi. Ainba kon thimbe sigang Kirateswar Manghimmoba tutu sewa saba kharkarser nembang adangbasre togi anige tontumbengwa khunenu anchige lummo gebungba tajengin adangbasre chokmelaba ogema tumlaga bachi. Alla yamang anchige tajengin togi phosungla phosungla terungla pata anchige tajengin kerek ama tumlobang adangbase peli toninglo. Hekele kharkarser adangbe mebi. Adangba sewa sabane kon Manghimmoba mebi. Hekele alla tayammo Kirat samyoha konnulang mendongdong togi phoma lagi thede chokma bo mebi, Kirat samyo ille thim thaplaha konnulang mendongdong togi phoma tema nuba chokmang lagi tema lagi thede chokma wa thede chokma nuba bong, adangbare akidangba akidangba nima asi ke itongwa be thede tayammo adangbare ke ichungwa be konsetang anchi amachaba amachama chekte sena adangbe. Koyo ala akhe chokmang konin prachar prasar chok tema, kon ar sewa ke chokpa, puja ke chokpa, sewa ke chokpa hunchi mo sewa meju membi. Hekel dhanbe we we ba yami aphi mami kerek ingkhong bimsi. Ingkhong bimsi ang meda, meda ang dhan me mi sang mebi. Henu bheri we thong we la jo we bang phe sewa chokmal heyang helang ingkhong bimsi bong. Kon Yakthungba Kiranti bhai kerek ingkhong bimsi. Heyang dhan be he Kiranti her me khep sang meda ang bini sang mebi kang. Ani kon sewa chokma satihang sewa ne hekyang lo purbi. He ingkhong membimsin ikre lo suruk chokmal mebong nen. Kon sewa chokpal kuhimmo nu, al pujarin ta sewa saban ta, hekel anten ingkhong bimsibong. Okdam phalna yelle anggar hanbe sewa chokka bawa, hekel temmo, omos temmo memsibong. Omos temme memsiang yorik mijum am utanggo abi kingo. Heyang minis ami sumang abi, hekel he pan nem pam bukha. Kunumo yamwang lungmendin lamdak siwaro adangba adangmase kon Yakthung pandangba thimbe tumdong o. Hekeng alla kon thimberen yamangma kha mame ite bhaikel chogul kunumo lathik peli tondung. Anik Yakthungba si, anik Yakthungba pan e maibegra, anik ata awa. Anik mingso tangso atanwa, anik samyo sakthim e maibegra, anik Yakthungba anwa in, bhaikel chogul, anik kon samyo sakthim, anik abange pan, abange sapon ha, tangsek metum simbhang peli chokni, kerek soyong nu susorik sekha, adangba adangmasi lumo, lungmendin lamdak tonu, ingas, torong ejakma, monuta kambangang, semo inaka, semo isewaro.